Bia kɛ mal kɛ jɛn thok thiaŋ ɛmɛ den ɛ lar yi ɛmɛn tuɔk rɛy wec kä Pinyudu camp kä refugee camp ɛn ɣöö ci bɛr ci kɛn Nuäär ci kɛn kɛ mak kɛn wi̱ni. Ca lat ni ɣöö cikɛ block 14 kiɛ block ɛn 14diɛn ci kɛn ɛ mak. Cikɛ ram kɛl ci kɛn ɛ bɛr kɛ ruacdan ca lat kɛ jɛ. A jɛn dan dee rɔɔdɛ ɛn tämɛ rɛy warɛ mɛ kä Pinyudu ɛn ɣöö ci bɛr cikɛ naath mak. Ci kɛn Nuääri tin la refugee ci kɛn kɛ mak kɛn wi̱ni. Ci kɛn raan cu bɛr ɛn gua̱a̱th mi. Mi ji̱ ram mi ji̱ dit kä jɛn channel mɛ nyuakɛ kɛn itin kɔ̱kiɛn. Kɛ dee kɛn lɛr mɛ dee kɛn liŋ. Ala duŋ bɛr ɛmɛ mi bec bec ɛlɔ̱ŋ. La kɔn a ŋäc ɛn ɣöö bɛr mi cikɛ duɔ̱ɔ̱r cäp gua̱a̱th mi ci kɔn a ŋa̱c ɛn ɣöö ci kɛn duɔ̱ɔ̱r cäp kä Jiwɛ. Cu kɛn duɔ̱ɔ̱r nyɔk ɣöö cäp kä Ŋuɛ̈ny-Yiël ɛn tämɛ. Ci ɣöö kä Pinyudu. Ci Riɛk Macɔɔr lar ɛn tämɛ. Bia go̱r ɛn ɣöö bia nyuak kɛ naath ko ba ruac ɛmɛ ba ji̱ liŋ mɛn lɛt bärɛ rɛy wec kä Gambela. Ŋäc kɔn ɛn ɣöö kä refugee thilɛ kɛ lua̱ŋ, thilɛ kɛ mɛc, thilɛ mi dee kɛ rui̱d ɛn gaŋ kɛ jɛ. Duŋdɛ ɣöö ŋot ɛ la kɛn ka̱a̱m mɛ kɛn wi̱ni. Bia jɛ la ni diaal ɛn kɔn tin tekɛ lua̱ŋ kä ni ti kɔn tin la bo̱o̱th South Sudan kiɛ tin kɔn tin la Nuääri tin tekɛ buɔ̱m. Kɛ ɣöö dee kɛn mɛ tuɔɔk kɛ dee kɛn ɛ ŋa̱c. A jiɛt riɛk dan lɛ rɔɔdɛ ɛn tämɛ rɛy wi̱c kä Gambela kä Pinyudu camp. Ŋotdɛ ka ruac mi di̱i̱t ka̱n liŋ ɛn ɣöö ŋu mi lɛ rɔɔdɛ duŋdɛ ɣöö ca ŋa̱c ni jɛ ɛn ɣöö ca ram kɛl ca jɛ bɛr ɛ kɛn rɛy camp kɛn wi̱ni. Bia te mal.